Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Zini Puspitasari, NPM 1906010017 dari Prodi Keperawatan D3 Universitas Muhammadiyah Magelang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bapak. Waalaikumsalam, selamat pagi Sus. Perkenalkan, nama saya Zini Puspitasari, perawat yang bertugas di ruangan ini. Sebelumnya apakah benar dengan Bapak Dimas? Ya benar. Rumahnya di Stang ya? Ya. Umurnya 24 tahun. Ya. Baik, benar ya Pak. Ya. Di sini saya akan melakukan teknik nafas dalam dan batuk efektif yang tujuannya untuk membersihkan jalan nafas dan membersihkan sekret. Nanti prosedurnya saya akan memposisikan Bapak duduk dan saya akan memberikan contoh teknik nafas dalam dan batuk efektif. Apakah Bapak sudah bersedia? Bersedia Sus. Baik ya Pak. Sebelumnya saya akan cuci tangan terlebih dahulu ya Pak. Ya. Baik Bapak, sudah selesai. Apakah Bapak sudah siap? Sudah Sus. Kita mulai ya Bapak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama nanti saya akan melakukan teknik nafas dalam. Sebelumnya apakah Bapak sudah tahu bagaimana tekniknya? Belum Sus. Ya, nanti sebelumnya saya akan mencontohkan terlebih dahulu ya Pak. Ya. Nanti posisi tangan Bapak yang kanan di sini, di dada sebelah kiri, kemudian tangan kiri memegang perut seperti ini ya Bapak. Ya. Nanti Bapak menarik nafas dalam hitungan ketiga, hembuskan seperti meniup ya Pak. Ya, apakah Bapak sudah mengerti? Sudah Sus. Ya, Bapak bisa melakukan sendiri. Bisa. Ya, tarik nafas dalam hitungan ketiga, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas, 1, 2, 3, hembuskan. Baik Pak, sudah selesai. Selanjutnya saya akan melakukan batuk efektif. Sebelumnya saya akan memasang pelak terlebih dahulu ya Pak. Ya. Ini handuknya di sini. Baik Pak, apakah sebelumnya Bapak sudah tahu bagaimana untuk teknik batuk efektif? Belum Sus. Ya, sebelumnya saya akan mencontohkan terlebih dahulu ya. Ya. Nanti seperti ini ya Pak. Nanti Bapak bisa menarik nafas. Ya. Hitungan ketiga, hembuskan. Dalam hembusan ketiga nanti Bapak bisa batuk seperti ini ya. Tarik nafas. Dalam hitungan ketiga bisa batuk seperti ini. Bapak sudah mengerti? Sudah Sus. Bapak bisa mencobanya sendiri. Ya. Silakan Bapak. Saya pandu ya Pak. Ya. Tarik nafas
1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas. 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas. 1, 2, 3, bisa batukkan. Oh, baik Pak, makasih ya Pak. Mohon maaf saya bersihkan ya Pak. Ya, ya. Oke, sudah selesai saya bersihkan ini ya Pak. Ya, ya. Baik Pak, sudah selesai. Sebelumnya saya izin untuk cuci tangan terlebih dahulu ya Pak. Ya, ya, Pak. Baik Pak, sudah selesai. Saya akan mengevaluasi Bapak. Sebelumnya setelah dilakukan teknik nafas dalam dan batuk efektif, bagaimana perasaan Bapak? Apakah sudah merasa nyaman atau lebih baik? Ya, saya nyaman sih. Dan menjadi lebih baik. Ya, baik Bapak, kalau begitu nanti 3 jam kemudian saya akan kesini untuk mengecek keadaan Bapak kembali. Baik Bapak, sebelumnya saya akan mendoakan Bapak, tolong diamini ya, agar Bapak cepat sembuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma robbana syahidi bil ba'sa isfi anta safi la sifa'a ila sifauka sifa ala yubadiru sakoma. Amin. Terima kasih Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.